أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Aytmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dders n wass-a, إن شاء الله تعالى, d dders wis 12 di ddurus n fiqh السنة النبوية. Lmewḍuɛ n wass-a isem-is ركن الزكاة. Ay atmaten, teẓram merra, nebda di ddurus-nni iɛeddan أركان الإسلام. Tawwurt, tawwurt, yiwen, yiwen. Niwi-d ḥadit Ibn Ɛumar رضي الله عنه, i t-id-yerwa f Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-d: بني الإسلام على خمس. Xemsa terkizin i fi yebna lislam. Tarkizt tamezwarut, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Tarkizt tis snat, d taẓallit. Tis tlata, d zzakat. Tis rebɛa, d Remḍan, صيام رمضان. Tis xemsa, d lḥeǧǧ, لمن استطاع إليه سبيلا, i win yesɛan tazmert, ama n lǧehd n ṣṣeḥḥa, ama d adrim. Ay atmaten, ass-agi lmewḍuɛ-nneɣ isem-is zzakat, ركن الزكاة. Ad t-nebḍu f sin, ad nexdem deg-s snat lḥalaqat. Lḥalaqa n wass-a d tamezwarut, lḥalaqa tis snat di dders wayeḍ, إن شاء الله تعالى. Am akken nwulef, la méthodologie netbeɛ, la méthode netbeɛ toujours, ad nebdu s lmuqaddima, ttemhid. Ttemhid-agi, ay atmaten, ad iruḥ bac ad ɣ-d-ibeggen belli tarkizt-agi n zzakat d nettat i d tarkizt tis tlata di lislam. Mbeɛd لا إله إلا الله محمد رسول الله akked tẓallit ad d-tas zzakat. Akka i d-yusa di ḥadit Ibn Ɛumar, i d-nniɣ tura, بني الإسلام على خمس, wakka i d-yusa di lḥadit, ḥadit Jibril, ḥadit Jibril mechur, anda Nnbi صلى الله عليه وسلم iruḥ-d ɣur-s yiwen, teẓra d acu-t, netta yeḥṣa mbeɛd, على كل حال, yusa-d ɣur ṣṣuḥaba, iqqim-d ar ɣur-s, ad t-isteqsay. U Nnbi عليه الصلاة والسلام ad d-iǧaweb. Umbeɛd winna ad s-iqqar صدقت, ad t-isteqsi, mi d-iǧaweb Nnbi صلى الله عليه وسلم, winna ad s-yini صدقت, yeɛni d tidet i d-tenniḍ. Mbeɛd almi iruḥ, isteqsa-t d acu d lmeɛna-s lislam, acu d liman, d acu d liḥsan, إلى آخره. Mbeɛd, ṣṣuḥaba steqsan Nnbi صلى الله عليه وسلم, nnan-as: يا رسول الله, amek akka k-isteqsay, mbeɛd mi d-tǧawbeḍ ad k-yini d tidet i d-tenniḍ? Anwa wagi? Inna-yas: wagi d Jibril i d-yusan bac ad ken-isselmed, neɣ ad ken-isseḥfeḍ, wa ad ken-yemmel ddin-nwen. هذا جبريل جاءكم يعلمكم دينكم, bac ad ken-isseḥfeḍ ddin-nwen. Dɣa wagi mechur isem-is ḥadit Jibril. سئل عن الإسلام وعن الإيمان وعن الإحسان. Hata. Nnuqṭa tis snat, daymen di lmuqeddima, ay atmaten, ad d-nini belli zzakat عبادة مالية واجتماعية. D acu lmeɛna-is مالية? Lmeɛna-is حق من حقوق المال. C'est-à-dire, mačči am tẓallit ad tẓalleḍ s lebden-inek. Ad tẓalleḍ ɣer Lqur'an Lkarim, ad trekɛeḍ, ad tseǧdeḍ. Walakin ma zzakat d adrim i tesɛiḍ ara tessufɣeḍ في سبيل الله. إخراج حق المال. C'est pour ça qqaren-as عبادة مالية. Ayɣer i s-semman عبادة اجتماعية? Axaṭer, ay atmaten, tesɛa lathar di lmujtamaɛ, tesɛa lfayda daxel lmujtamaɛ. D wagi ara yi-ssiwḍen bac ad kemmleɣ di lmuqeddima, ad d-iniɣ lislam imi d-yiwi s ttecriɛ zzakat bac ad iḥareb llaẓ. Llaẓ yewɛer. Qqaren-d imusnawen, llaẓ d yiwen n wugur i sɛan yimdanen, yesɛa txelqit merra. Seg wasmi d-tebda ddunit, llaẓ diri-t, kerhen-t yimdanen. Llaẓ yettawi baba-s bac ad iɛeddi fell-as ddel, lhawan, balak ad yuɣal d l'esclave, ad yuɣal d l'esclave zdat win i s-yefkan. Llaẓ diri-t. Ddal almi d-nnan, inna-yas llaẓ i lkufr. I lkufr, inna-yas: anda truḥeḍ awi yid-k. Inna-yak lǧuɛ neɣ lfeqr, قال للكفر، قال له: وين تروح خذني معك. Anda truḥeḍ awi-yi yid-k. Ayɣer? Axaṭer aṭas n yemdanen yelluẓen, izmer s llaẓ-nni win s-yefkan lqut, ad yeǧǧ ddin-is, wa ad yeǧǧ lɛaqida-is, wa ad tt-izzenz baṭel. Lidalika yusa-d yiwen umusnaw, acu s-yenna? Yenna-yak, ma tḍelbeḍ, ḍleb Ṛebbi subḥanahu, axaṭer lɛebd ayen ara k-d-yefk mačči ines, d Ṛebbi i s-t-id-yefkan. Yenna-yak: لا تخضعن لمخلوق على طمع، فإن ذلك نقص لك في الدين، لا يقدر العبد أن يعطيك خردلة إلا بإذن الذي سواك من طين، واستغن بالله واسترزق الله مما في خزائنه، فإن رزقك بين الكاف والنون، واستغن بالله عن دنيا الملوك كما استغنى الملوك بدنياهم عن الدين. Yebɣa ad yini, win akken ara k-d-yefken, cci-nni i k-d-yefka mačči ines, d Ṛebbi i as-t-id-yefkan bac amdan ad iḥrez ddin-is, ad iḥrez liman-is. Ay atmaten, llaẓ ssnen-t akk medden, llaẓ kerhen-t akk medden, walakin lislam amek i t-iḥureb? Iḥureb-it lislam عدة طرق. Ṭṭariqa tamezwarut, طريقة التربية والتوجيه والأخلاق. Lmeɛna-is, yenna-d lislam aṭas n layat, aṭas n laḥadit i d-yennan, xedmet liḥsan, ɛiwnet lfuqara, ṣedqet, hata ttewjih, ṭṭerbiya. Balak yiwen deg-neɣ d ineslem ad iṛebbi arraw-is ɣef liḥsan, ad iɛeddi ɣef yiwen lfaqir, ad s-yini mmi-s atan lefrak-agi, neɣ 10000-agi, efk-asen-t i lfaqir, bac mmi-k ad iwalef, ad ixeddem fi sabilillah, u ad yefk fi sabilillah. Ṭṭariqa tis snat, طريقة التشريع والتنظيم. Lmeɛna-is, législation, ixeddem ttecriɛ, l'organisation, ixeddem ttecriɛ akked ttenḍim. Dagi ad as zzakat. الزكاة تشريع شرعي إسلامي من مقاصده محاربة الفقر. يعني محاربة الفقر. Lmeɛna-is, si lahdaf n zzakat, bac ccreɛ-nneɣ ad iḥareb le phénomène-agi neɣ umi qqaren llaẓ neɣ lfeqr. Tella ṭṭariqa tis tlata, طريقة التطبيق والتنفيذ, meɛna lmutabaɛa. Lislam ma yenna-d ilaq ad tṣeddqem, ilaq ad tesɛum, ad tturebbim ɣef liḥsan, ilaq ad tzekkim, ilaq, walakin tella lmutabaɛa التطبيقية الميدانية. Tura aytmaten, aql-i di lmuqeddima. Tura fukkeɣ lmuqeddima, ad nruḥ nnuqṭa tis snat, tamezwarut, أولا، معنى الزكاة. معنى الزكاة, d acu la définition n zzakat? أولا, di lluɣa. Di lluɣa lɛarabiya, mi ara d-tiniḍ zaka, lmeɛna, cci, meɛna-is nama, neɣ zada, yennerna, neɣ izad. Zaka, lmeɛna-is d ḥaǧa yennernan, neɣ d ḥaǧa izaden. كذلك لسان العرب, ma nuɣal lqamus, dictionnaire, yeɛni meqqar lisan lɛarab, yenna-k كلمة الزكاة tesɛa lmeɛna الطهارة, tezdeg. Tesɛa lmeɛna الزيادة, zzyada. Tesɛa lmeɛna البركة. Tesɛa lmeɛna الصلاح. Tigi akk les termes, معاني n كلمة الزكاة: الطهارة، البركة، الصلاح، النماء والزيادة. Tigad-agi merra d lmaɛani i yellan di meɛna zzakat di lisan lɛarab. Walakin من الناحية الشرعية, d acu lmeɛna-is zzakat من الناحية الشرعية؟ الزكاة هي الحصة المقدرة في المال، neɣ من المال، التي فرضها الله للمستحقين. Tagi la définition n zzakat. Lmeɛna-is d amur neɣ d nnṣib i d-iḥedded Ṛebbi subḥanu deg idrimen neɣ di cci n laɣniya bac ad iruḥ ɣer lfuqara. Lmeɛna Ṛebbi subḥanu ixdem-as les limites, iḥedded-it Ṛebbi subḥanu, iḥedded-it Nnbi صلى الله عليه وسلم, am akka d-necreḥ ass-a, inna-yak alɣani, ad tessufɣeḍ zzakat-agi-inek i lfuqara, i lmasakin, i yimsebriden, i المؤلفة قلوبهم, meqqaren الأصناف الثمانية, llan tmanya les catégories, tmanya leṣnaf, wigad-agi qqaren-as أصناف المستحقين للزكاة, yeɛni ad tessufɣeḍ, ad tt-tefkeḍ i tmanya-agi umi teslam. Tura, daymen di nnuqṭa tamezwarut, ad nmeslay cwiya ṣṣadaqa di Lqur'an akked ssunna. Ṣṣadaqa, mi ara d-tas di Lqur'an akked ssunna, lmeɛna-is zzakat. Des fois, Ṛebbi di Lqur'an Lkarim ur yessexdam ara le terme zzakat, yessexdem lkalima ṣṣadaqa. Alors, ma yenna-d Ṛebbi ṣṣadaqa, mačči lmeɛna-is ṣṣadaqa-agi lḥurra. Ala, iqsed seg-s zzakat. Matalan, imi d-yenna: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. Dagi mi d-yenna Ṛebbi subḥanahu ṣṣadaqa, lmeɛna-is mačči d ṣṣadaqa lɛadiya, zzakat lferḍ. Lmeɛna-is d zzakat. وكذلك di ssunat n Nnabi صلى الله عليه وسلم, aṭas n laḥadit i d-inna Nnabi صلى الله عليه وسلم, iqṣed seg-s, yessexdem kalimat ṣṣadaqa, walakin iqṣed seg-s zzakat, mačči d ṣṣadaqa lḥurra. Dagi Limam Lmawirdi, رحمه الله, deg yiwet n lkitab isem-is Leḥkam Ssulṭaniya. D acu d-yenna ktabt-agi-ines? Di lbab wis 11. Bab isemma-yas ولاية الصدقات. D acu d-yenna? الصدقة زكاة، والزكاة صدقة، يفترق الاسم ويتفق المسمى. Yenna-yak, am kelmat ṣṣadaq, am zzakat, kif kif. Ismawen mxallafen, ma d lmeɛna d yiwen. Hata. Ṛebbi subḥanahu, nniɣ tura laya, yenna-d: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. Daɣ kadalik di laya-is tayeḍ, surat Ttawba, laya 60: إنما الصدقات للفقراء والمساكين إلى آخره. Ur d-yenni ara Ṛebbi: إنما الزكوات. Yenna-d: إنما الصدقات. D acu yeqsed Ṛebbi subḥanahu dagi? Yeqsed zzakat lferḍ neɣ zzakat rrukn. Nnbi عليه الصلاة والسلام, ḥadit ṣaḥiḥ, acu d-yenna? رواه الإمام البخاري ومسلم, yenna-d: ليس فيما دون خمسة أوسق صدقة. Ixdem la limite, nniṣab. Walakin Nnbi صلى الله عليه وسلم ur yessexdem ara lkalima n zzakat, yessexdem kalimat ṣṣadaqa. Tagi nnuqṭa-agi ilaq ad tt-nissin mliḥ ay atmaten, mi d-ibder Ṛebbi neɣ Nnbi kalimat ṣṣadaqa, yeqsed zzakat lferḍ. Nnuqṭa tis snat, melmi d-yeffeɣ, faraḍiyat, melmi tt-yefreḍ Ṛebbi subḥanahu. Ilaq ad teẓrem ay atmaten, zzakat tamezwarut, imi tt-yessexdem Ṛebbi subḥanahu di Mekka Lmukarrama. Ṛebbi ihḍer-d f zzakat, walakin ur d-yeqsid ara zzakat lferḍ, le troisième pilier i yellan di ccṛeɛ-nneɣ. Ala, yeqsed zzakat lḥurra, ṣṣadaqa lmuṭlaqa, d ṣṣadaqa, ṣṣadaqa lḥaqiqa i yeqsed Ṛebbi subḥanahu. Am akken yiwen seg-wen ad ixdem nniya, ad k-yini melmi megreɣ nneɛma, ama d timẓin, ama d irden, ad fkeɣ i lǧiran, ad fkeɣ, tuɣal-as ccɣel lqanun i yiman-is. Am akken iferḍ-itt ɣef yiman-is. Neɣ wayeḍ ad k-yini nekkini, melmi d-kkseɣ ttemra, lɣella, ama d ččina, ama d tteffaḥ, ama ayen d-ikkes ad iṣeddeq. Tagi qqaren-as zakat muṭlaqa, neɣ qqaren-as ṣṣadaqa ḥurra. Lqur'an Lkarim, layat timezwura i d-inezlen ɣef Muḥemmed صلى الله عليه وسلم di Mekka Lmukarrama, Ṛebbi prépare-d le terrain, ihḍer-d f ṣṣadaqa, walakin yessexdem kalimat zzakat. Le terme i yessexdem kalimat zzakat. Ad d-fkeɣ بعض الأمثلة. Matalan fi surat Lmuddathir, Ṛebbi subḥanahu yenna-d: ما سلككم في سقر؟ Yeɛni ugad inezdaɣ n ǧahennama yawm lqiyama, mi ara ten-steqsi lmalayka, acu ken-issawḍen s amkan-agi, ɣer ǧahennama-agi tameqqrant, d acu d? قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين. D acu d ssebba i ɣ-issawḍen ɣer ǧahennama? Ur nettẓalla ara, nferreṭ di tẓallit-nneɣ, wakadalik nferreṭ di lfuqara-nneɣ, imeɣban-nneɣ, neǧǧa-ten mmuten si laẓ, neǧǧa-ten i ccer. Layat-a d acu d-yenna Ṛebbi surat Ddariyat, yenna-d: وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. Ṛebbi ad ihder f imerkantiyen, yenna-d: ay imerkantiyen, atan lḥeqq n Ṛebbi, lḥeqq n lfuqara, d lmasakin, illa ɣur-wen. C'est pour ça zik ifleḥ akin lḥeqq n Ṛebbi. Ad tafeḍ mi yemger, même pas anda yesserwet, deg wannar anda yesserwat, dinna kan ara yekkes lḥeqq n Ṛebbi. Dinna ur ikeččem ara même pas s axxam-is. Axaṭer yefka-yas lḥurma-s, yefka-yas azal-is, yenna-yak wagi d lḥeqq n Ṛebbi, ama d zzit, ama d irden, ama d timẓin, akk ayen s-d-yefka Ṛebbi, lḥeqq n Ṛebbi yella, ad t-yefk i yimeɣban, i wigad t-istahlen. Alors, tagi d l'aya tenzel-d di Mekka Lmukarrama, mačči di Lmadina Lmunawwara. L'aya tayeḍ Ṛebbi yenna-d, fi surat Lmaɛariǧ, والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. Dagi Ṛebbi yerra-d kalimat معلوم, meɛna iban. Tigad-agi n l'ayat ay atmaten, nezlent-d di Mekka Lmukarrama. Teẓram ayɣer? Ṛebbi ad ittprépari bac ma d-inzel lferḍ, iǧǧa-tt tis tlata, après لا إله إلا الله محمد رسول الله, ad d-tas tẓallit, mbeɛd ad d-tas zzakat ṛṛukn, aw ccaɛira ṛṛukn. Ṣafi, yezmer ad k-yini yiwen, melmi i d-yefreḍ Ṛebbi zzakat? Ini-as ifreḍ-itt-id Ṛebbi subḥanu deg useggas wis sin, mbeɛd mi ihujer Nnbi صلى الله عليه وسلم si Mekka ɣer Lmadina. يعني فرضت الزكاة الركن في السنة الثانية بعد الهجرة. Nekkni ayɣer d-fkiɣ l'ayat-agi timezwura ay atmaten? Bac ad teẓrem belli lferq bin Mekka u Lmadina, التشريع المكي والتشريع المدني, neɣ la période tamezwarut, المرحلة المكية والمرحلة المدنية. المرحلة المكية, ayen iɛac Nnbi صلى الله عليه وسلم di Mekka Lmukarrama, ulac aṭas n ttecriɛat. Leḥkam i yellan, aḥkam lɛaqida, ayen yeɛnan liman, ayen yeɛnan ttrebga, ttrebya, lexlaq, lfaḍail, walakin législation, ttecriɛat, qlilit. Asmi ihujer Nnbi صلى الله عليه وسلم ɣer Lmadina Lmunawwara, yexdem ddewla tineslemt tamezwarut, dinna nezlet ttecriɛat. Ttecriɛat aṭas, deg wayen yeɛnan ssiyasa, deg wayen yeɛnan l'économie, liqtiṣad, deg wayen yeɛnan ttijara, deg wayen yeɛnan la vie civile, lḥayat lmadaniya n yemdanen, deg wayen yeɛnan leḥwal ccexṣiya, la vie conjugale, gar urgaz d tmeṭṭut, ayen yeɛnan les droits de l'homme, ayen yeɛnan yakk lumuṛ-agi, melmi d-nezlent, ama di Lqur'an, ama di Ssunna, di la deuxième période, yeɛni beɛd mi ihujer Nnbi صلى الله عليه وسلم si Mekka ɣer Lmadina. Walakin amr zzakat, imi yesɛa azal d ameqqran, Ṛebbi ihḍer-d fell-as qbel ad ihajer si Mekka ɣer Lmadina. Beɛd mi ihujer Nnbi صلى الله عليه وسلم, Ṛebbi ifreḍ-d zzakat, d acu d-yenna? Aṭas n l'ayat. Matalan, fi surat Lbaqara, l'aya 110, yenna-d: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Walit kan, taẓallit akked zzakat akken i ddukulent. Ur ilaq ara ad nefreq gar tẓallit akked zzakat. Llan yimdanen ad ittẓalla ma d zzakat xaṭi. Ẓẓayit bac ad d-ffɣen si lǧib-is, neɣ ad d-ffɣen si lmexzen-ines. Annect-agi ur iǧuz ara, ur iǧuz ara ad nebḍu ayen isdukkel Ṛebbi subḥanu. Yakk mi d-ibder Ṛebbi zzakat, ad tt-id-yebder akked ṣṣalat. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Ad nruḥ ar yiwet n tsuret, isem-is Suratu Ttawba. Acḥal i tt-id-ibder Ṛebbi subḥanu? Acḥal i tt-id-ibder? Aṭas. Matalan, l'aya tis 5, acu d-yenna Ṛebbi subḥanu? Surat Ttawba. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة. Hata, ma tuben, mbeɛd ẓullen, rnan zekkan. فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. L'aya tis 11 min surat Ttawba, Ṛebbi yenna-d: فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. Hatan, daɣ isdukkel gar tẓallit akked zzakat. L'aya tis 18, daymen min surati Ttawba, deg yiwet n tsuret, yenna-d: إنما يعمر مساجد الله. Wi iɛemren leǧwameɛ n Sidi Ṛebbi, anwi? من آمن بالله, win yumnen s Ṛebbi, واليوم الآخر, واليوم الآخر, yeɛni yumen s laxert. Kemmel. وأقام الصلاة وآتى الزكاة. Muqel amek d-usan. Anwi i icebbḥen axxam n Ṛebbi? D wigad yumnen s Ṛebbi, yumnen s laxert, ad d-yas wass aneggaru, wigad yettẓallan, yettzekkin, daɣ ata yesdukkel-itt. Mara d أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة. Wagi d l'uslub. Wayeḍ, أقيموا الصلاة, un ordre. أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Tikwal kini, أقام الصلاة وآتى الزكاة. بجميع الأساليب العربية. Ayɣer? Bac ad tezdeɣ ulawen-nneɣ d leɛqul-nneɣ, u ad tekcem idammen-nneɣ. Amdan ad s-yefk azal i zzakat akken s-t-yefka Ṛebbi subḥanahu. Tura nuɣal aya tis 60, toujours aql-i deg yiwet n ṣṣura, surat n Tawba. إنما الصدقات للفقراء والمساكين إلى آخره. Dagi Ṛebbi yefka-d les détails. Yenna-d anwi i yesteḥqen zzakat. Tmanya les catégories: الفقراء، المساكين، في الرقاب، المؤلفة قلوبهم، ابن السبيل، في سبيل الله. Tigad-agi ad tent-id-necreḥ mbeɛd, in ca Allahu taɛala. Daymen aql-iyi akk di l'aya, di surat Tawba. L'aya tis 103, toujours di surat Tawba, Ṛebbi yenna-d: خذ من أموالهم، ihedder-as i Nnbi صلى الله عليه وسلم. خذ من أموالهم صدقة، يعني زكاة، تطهرهم وتزكيهم بها. Dagi tura ay atmaten, ad ken-d-fkeɣ la conclusion. Ṛebbi subḥanu ibder-d deg wawal-is 30 merra i d-ihḍer f zzakat di Lqur'an Lkarim. U 27 merra n tikwal neɣ iberdan, isdukkel-itt akked tẓallit. Ad ɛiwdeɣ. 27 merra, Ṛebbi subḥanu isdukkel zzakat akked tẓallit. أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة. أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. أقام الصلاة وآتى الزكاة. 27 merra i s-d-iɛawed Ṛebbi deg wawal-is. اقترنت الزكاة بالصلاة في القرآن الكريم 27 مرة. Walakin lmeǧmuɛ i d-nniɣ 30 merra, tmanya ibder-itent Ṛebbi di ṣṣura lmakkiya, ma d 22 merra usant-d di ṣṣura lmadaniya i d-inzel f Nnbi صلى الله عليه وسلم di Lmadina Lmunawwara. Dagi ay atmaten, ad akent-d-iniɣ awal wayeḍ, belli les détails n zzakat ur d-usin ara di Lqur'an Lkarim. Usant-d di ssunna nnabawiya. C'est pour ça nekkni nexdem ici le programme, dagi umi qqaren fiqh ssunna nnabawiya, ad nefk les détails, amek ara yessufeɣ bnadem zzakat-is, ɛla ḥsab akken tt-id-icreḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم. Dagi ad kent-d-iniɣ yiwen wawal. Di Lqur'an Lkarim llan plusieurs catégories les jugements, neɣ leḥkam. Tella yiwet qqaren-as leḥkam lkulliya. D acu lmeɛna leḥkam lkulliya? معنى الأحكام الكلية الواردة في القرآن الكريم تحتاج إلى بيان وتفصيل من قبل العلماء وأهل الشأن. النوع الثاني qqaren-as الأحكام المجملة، global. Tigad-agi تحتاج إلى بيان وتوضيح وتفصيل من الرسول فقط صلى الله عليه وسلم. وهناك أحكام أخرى مفصلة في القرآن الكريم. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Llant kra n layat, les versets coraniques, usant-d globalement. Globalement. Acu lmeɛna-is? Ulac deg-sent les détails. Taẓallit, matalan. Taẓallit, Ṛebbi ur d-ifki ara ttafaṣil. Yenna-d ṣelli u xlaṣ. أقيموا الصلاة. Amek ara neẓẓal? D ssunna i d-ibegnen. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-k: صلوا كما رأيتموني أصلي. Ẓallet am akken i twalam ttẓalliɣ. عدد الصلوات، الصباح، الظهر، العصر، المغرب، العشاء، وبعدين الركوع، السجود، القيام. Wi ɣ-d-yefkan les détails-agi? D Nnbi صلى الله عليه وسلم. Lḥiǧ kif kif, Ṛebbi yenna-k ḥuǧǧet. Walakin amek ad nḥuǧ? Nnbi yenna-d: خذوا عني مناسككم. Teẓram akk lumuṛ-agi. I zzakat, Ṛebbi yenna-k zekkit. Amek ara nzekki? D ssunna i ɣ-d-yefkan ttafaṣil amek ara nsuffeɣ zzakat. C'est pour ça, السنة النبوية قدمت البيان التفصيلي والتطبيق العملي لركن الزكاة. Tura ay atmaten, nnuqṭa tis tlata, ثالثا, ad s-nefk ɛunwan التحذير من منع الزكاة. Dagi tura bdunt les feux rouges. Dagi tura tteḥdirat. Yaxi nefhem belli zzakat d lfarḍ. Xaṭer nekkni inselmen des fois, smeḥt-iyi, nniɣ-awen-d yiwen wass mi nehder akken f Remḍan, tecfam. Normalement Remḍan ur t-nxeddem ara dders-nni iɛeddan, ddurus-nni iɛeddan. D acu mi d-yusa Remḍan, dɣa nezwar deg-s. Nniɣ-awen nekkni di Lezzayer, Remḍan yesɛa zzher, yak akka. Aṭas n yemdanen ttuẓumen, taẓallit ulac. Taẓallit walu. Mi Remḍan yettuẓum, ak-nekk jamais. Smeḥt-iyi, ugaden-nni, Rebbi yehdihum, i tessen akkenni. 40 yum qbel Remḍan ad ixdem lavage. Vidange, ad ixdem. Ur itess ara ayen iḥrem Rebbi. Akken ata Remḍan, mazal 40 yum. Ulac awal-agi, ulac di lfiqh, walakin yelha. Xir wagi wala ulac. La culture-agi tt-yesɛan. Ur ẓrin ara belli Remḍan d rukn wis rebɛa. Wis rebɛa, لا إله إلا الله محمد رسول الله, d amezwaru, mbeɛd taẓallit, mbeɛd zzakat, mbeɛd Remḍan, mbeɛd lḥiǧ. Walakin mi d-nenna awal-agi, awaha Rebbi lɣaci akk ad uẓumen, daɣ awaha Rebbi lɣaci akk ad zekkin. C'est pour ça, fkiɣ-d lɛunwan-agi, التحذير من منع الزكاة. Dagi ay atmaten, alif. العذاب في الآخرة. Ad nezwir di laxert. La fin des fins. Xaṭer izmer kra n awal, l'essentiel, ḥyin lyum u qtelni ɣedwa. Wallah, leɛtab i ɣ-ittṛajun di laxert, ay yewɛer akteṛ. Lefḍiḥa n laxert tewɛer akteṛ. Ddunit, aql-aɣ des passagers. Ad zwireɣ deg-s. ألف، العذاب الأخروي. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم di lḥadit iṣeḥḥan, yessufeɣ-it-id Limam Lbuxari, lḥadit ɣezzif, ad yawi kan lmeɛna-is, yenna-ak win ara iqablen Ṛebbi subḥanu yawm lqiyama ur izekka ara, ad as-d-yefk Ṛebbi yiwet lḥeyya, isem-as شجاع أقرع. Ccujaɛ l-aqraɛ-agi, yeɛni d yiwen n wezrem, yiwet lḥeyya, ṣṣeḥḥa almi ula d cceṛ ur tesɛi ara, teččur d tassemt. Tesɛa lbaɛid cceṛ-agi sufella n wallen-is, tesɛa snat tmeqranin d tiberkanin, mkul yiwet tettak-d ṭṭlam, tellement d taberkant bezzaf. Alors tinna, azrem-agi ameqqran, d netta ara idewwren i lɛebd-nni ur nessufuɣ ara zzakat. Ad t-yeqqes ssem-is d ameqqran, mbeɛd acu as-yini uzrem-nni i winna, i lɛebd-nni ur nessufuɣ ara zzakat, as-yini: أنا مالك، أنا كنزك، أنا مالك، أنا كنزك. Alors ha-t-a, wagi d leɛtab ameqqran amezwaru. Leɛtab wis sin, a winna yeṭṭsen f udrim, issumut-it toujours, ama d ddheb, ama d lfeṭṭa, ama d ddinar, ama d devise, yawm lqiyama, yenna-d lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yak akk adrim-is ad yuɣal صفائح, ccɣel la tôle. La tôle ad irɣ mliḥ mliḥ, mbeɛd as-yini summet la tôle, summet devise, ddinar, ddheb akked lfeṭṭa. Lḥadit-agi umi teslam, حديث صحيح. Yessufeɣ-it-id Limam Muslim عن أبي هريرة. Alors, lḥadit ɣezzifit, d acu dɣa i d-yenna lḥadit alaxir-ines? Yenna-yak ad yeqqim acḥal n wussan sufella, lbaɛid ccer, la tôle-agi n ǧahennama, yenna-yak mkul yiwen wass, deg-s 50000 سنة مما تعدون. Mkul yiwen wass di laxert, l'équivalent n 50000 sana n wussan-nneɣ. Ha-t-a, tura nuɣal ad d-nemmeslay ba العقاب في الدنيا. Lɛiqab di laxert aṭas i yellan, fkiɣ-d kan bixtiṣar. Tura ba العقاب في الدنيا. D acu i العقاب في الدنيا? Ay atmaten, zik imɣaren, amek qqaren? Ma ulac lehwa, ad s-qqaren ay imdan zekkit. Ssufɣet lḥeqq Ṛebbi bac Ṛebbi ad d-yefk lxir-is. Akka i qqaren? Alors, annect-agi yella di lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-yak l'umma, ma yella ur tessufeɣ ara zzakat, Ṛebbi ad ten-iɛaqeb di ddunit s llaẓ, s lmiziriya, s lmaɛica ḍḍanka. Ulamma yesɛa lxir ur s-ittaf ara lbenna. Ad ihlek yir lehlak, ad iruḥ ɣer ṭṭbib, ad s-ikkes akk lmakla yakk. Ad s-d-yeǧǧ siwa ṣṣlaba, ad yečč am uwtul. Alors, muckila, mi d-nniɣ awal-agi ay atmaten, mačči win ihelken akk meɛna-is iɛuqeb-it Ṛebbi, ala. D acu mkul awal ad t-nsers deg umkan-is. Yella wara ihelken, d Ṛebbi i t-ijerrben. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: الأنبياء أشد الناس بلاء ثم الأمثل فالأمثل، neɣ ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Yella umi qqaren الابتلاء, yella umi qqaren الجزاء. Daɣen ma yefka-d Ṛebbi llaẓ ameqqran, lmaɛica ḍḍanka tameqqrant i l'umma merra, ad nefhem belli aṭas n yemdanen ur ssufɣen ara zzakat-nsen. Lḥadit wayeḍ, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, lḥadit رواه الإمام amezwaru, رواه الإمام الطبراني, wis sin, wagi ad d-iniɣ akka tura, رواه الإمام ابن ماجه. Acu d-yenna? Yenna-yak, ma yella l'umma ur tessufeɣ ara zzakat, ad yeḥbes Ṛebbi fell-as lehwa. Ad yeḥbes Ṛebbi fell-as lehwa. Ɣas lukan nefṛeḥ, neḥmed Ṛebbi, ad t-ncekkeṛ, leɛwam-agi ineggura, lḥemdullah. Ay atmaten, wa d-nini s lferḥ d ameqqran belli ttewba, aṭas n yemdanen i ituben. Ya Ṛebbi, lḥemdullah. Leǧwameɛ merra ɛemṛen, cebbḥen, zeyynen, Allah ibarek, s yimẓulla. Ama meẓẓi, ama meqqer, ama d irgazen, ama d tulawin. Ad neḥmed Ṛebbi, ad t-ncekkeṛ. Alors, c'est facile, hein? Le contrat mɛa Ṛebbi, d acu lmeɛna-is? Yenna-yak, ma tuɣalem-d ar ɣur-i, aql-i yid-wen, tout court. Ma nella mɛa Ṛebbi, Ṛebbi ad yili yid-neɣ. Ad d-yefk lehwa, ad d-yefk nneɛma, ad d-yefk lbaraka, ad d-yefk lamn, ad d-yefk kulci. Ma nebɛed ɣef Ṛebbi, Ad ibɛed Rebbi fell-aneɣ, ma yebɛed fell-aneɣ, terwi fell-aneɣ. Alors, ad d-nini parmi les signes de vie i tettɛici Lezzayer-nneɣ leɛwam-agi ineggura, lḥemdulillah, ttawba, aṭas i d-ituben, aṭas i yettẓallan, aṭas i yettuẓumen, u aṭas daɣ i yezekkin, u ncallah neḍmeɛ di lmazid. Ǧim, lɛiqab ccerɛi, lqanuni. Ima yella yiwen ak-nekkini, ma d laxert ma yehemnic. Mi yewweḍ ɣer din, iɛaqeb akken yebɣa. Ma yella lɛiqab-agi d-qqarem akka lɛiqab n lehwa, akini sɛiɣ les citernes, sɛiɣ idrimen, pas de problème, jamais ad llaẓeɣ, jamais ad ffudeɣ. Yenna-as, tella ḥaǧa umi qqaren lqanun, tella ḥaǧa umi qqaren ccreɛ. Tura anda lḥakem ad yeḥkem s wawal n Rebbi, ad yawi zzakat bessif qehran. Bugad i tt-imenɛen. Ad kent-fkeɣ ddalil. Awal aḥadit llant, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tis snat, asmi yemmut Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, teḍra yiwet lḥaǧa. Yiwen lmewqif annect-ilat. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣabent wallen-is, ala ugad-nni à peu près, ugad-nni lmuslimin-nni préfabriqués, à peu près kan. As-qqar xeṭṭi zzakat. Ttẓallan, ah? Mi zzakat yugin ad tt-ssufɣen. Abu Bekr Ṣeddiq, netta lxalifa amezwaru, beɛd Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Mi iceggeɛ ugad-nni ad ijemɛen zzakat, as-qqaren non. Tikwal, matalan deg ubeqri, ad d-xtiren tafunast-nni yeɛyan akk. D tinna ara s-d-fken. Ixerfiyen neɣ ufriken, ad d-xtiren akka yettmettaten, d aɛḍar akken irqiq, ad t-id-fken. Tiɣeṭṭen kif kif. Mbeɛd wiyaḍ, mim tagi ulac. S-qqaren bezzaf, mkul seggas zzakat, c'est trop. Ass-nni yewweḍ lexbar Abu Bekr Ṣeddiq, yenna-yas rjut. Tura ad ruḥeɣ ɣur-sen bessif. Ad d-ssufɣem zzakat bessif. Dɣa yenṭeq Ɛumer ben Lxeṭṭab, et pourtant Ɛumer cadid, ah. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i yexdem di weṣf ṣṣuḥaba-ines, acu d-yenna? Yenna-d: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر. Meɛna Sidi Abu Bekr Ṣeddiq yesɛa ṛṛeḥma aṭas. Mačči wiyaḍ ur sɛin ara, la, netta, parmi ses caractéristiques i d-ibanen akter d ṛṛeḥma. Ɛumer ben Lxeṭṭab yenna-k: وأشدهم في دين الله عمر. Lmeɛna-is cadid, ɣaliḍ. Walakin di lmewqif-agi, lɛeks. Abu Bekr Ṣeddiq yenna-yas: ad ten-ḥarbeɣ wigad-agi, ur d-nettak ara zzakat. Ɛumer yenna-yas: يا أبا بكر, yenna-yas, ad k-id-smektiɣ s yiwen lḥadit, yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d acu d-yenna? Yenna-d: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله. Ad ten-ḥarbeɣ alamma cuhden, mi cuhden dayen. Ha-t-a, wagi s-yenna Ɛumer i Abu Bekr Ṣeddiq. Walakin di lḥadit-agi, la yiwen n wawal, d acu s-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Yenna-d: عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها. Xdem-as une ligne, إلا بحقها. Abu Bekr Ṣeddiq yenna-as: يا عمر, yenna-as, ur teẓriḍ ara lḥadit-agi i d-tesmektaḍ? Yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam daxel-is: إلا بحقها. Yenna-as: nekkini si lḥadit-agi ara ffɣeɣ. أطلب حق المال وأطلب حقوق الفقراء وأنا خليفة رسول الله. Kfa wawal, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Mbeɛd Ɛumer dɣa netta iḥemmel lecɣal-agi. Yenna-k: فشرح صدري الله صدري لذلك, ul-is yertaḥ, وعلمت بأن أبا بكر على حق. Yenna-yas: aya, yallah, lguddam. Mbeɛd taqsiṭ meqqret ɛla kulli ḥal, mačči ad neḥku, bɣiɣ ad d-iniɣ annect-agi yella. رابعا, nnuqṭa tis rebɛa, شروط المال الذي تجب فيه الزكاة. Mačči akk adrim i nesɛa ad nessufeɣ si zzakat, xaṭi. Yesɛa rebɛa, xemsa n ccuruṭ d imeqqranen. Ccerṭ amezwaru, ilaq win ara izekkin ad yesɛu lmal-ines, lmal, lmilkiya lkamila ines. Ur ilaq ara ad izekki nneɛma n wayeḍ, n lǧar, neɣ, xaṭi. Ad izekki acu yekseb netta. Wagi ccerṭ si leḥlal. Si leḥlal. Lmeɛna-is zzakat lḥaram لا تجب فيه الزكاة. Yezmer ad k-yini yiwen nekkini sɛiɣ cci, wwiɣ-t-id, wwiɣ-d amelyar si rricwa. Expert di rricwa. Wwiɣ-d wayeḍ s les détournements. Wwiɣ-d wayeḍ, ad k-yini a ccix, acḥal ara zekkiɣ? Ini-as: المال الحرام لا زكاة فيه. ما هو الحل؟ Ini-as: tesɛiḍ lḥel wayeḍ, mačči d wa. Mačči d wagi d lḥel-is. Ṣafi, d acu-t lmal? Ayen tkesbeḍ si leḥlal i k-id-ikecmen, ama s tidi-ik, s lxedma-ik, Ama s lǧuhd lɛeqli lfikri-inek, ama d tirika i k-d-iǧǧa baba-k, ama, semḥet-iyi, même yiwen, des fois les héritiers ɣelḍen, ad sɛun baba-tsen yehlek, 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 almi yemmut, dɣa ur t-zekkin ara. Ilaq ad tzekkiḍ acu d-iǧǧa baba-k. Ma yesɛa ccuruṭ, ma iɛedda fell-as useggas. Mačči melmi yemmut ad truḥeḍ ad tawiḍ trika ad tt-tebḍum. Ilaq ad tṣeffim trika qbel ad tt-tebḍum. Amek ara tt-tṣeffim? Ad tekksem les dettes, ugad yettalasen i baba-k, kkes-iten. Rnu ad tessufɣeḍ zzakat, ma yeǧǧa-d 500 melyun, 500 fois 2,5%. Tin fasl 5%, ad tessufɣeḍ la somme-nni i lfuqara u lmasakin, mbeɛd kunwi wertet acu d-yeggran. Hata, trika d la source iǧuzen, tayeḍ tis tlata, les testaments, ma yella yiwen teǧǧa-as-d yiwen wasiya, tayeḍ les donations, lhiba, ma ur k-d-ifkan hiba. L'essentiel, ayen tkesbeḍ deg ufus-ik, yusa-k-id si leḥlal, wagi ad tzekkiḍ. Atan ccerṭ amezwaru. Wis sin, annama. Acu lmeɛna-is nnama? Aw lqabiliya li nnama. Lmeɛna-is ma yella cci-agi d ayen ittzaden. Matalan, tesɛiḍ abeqri, abeqri yettzad. Tesɛiḍ axerfi, ixerfiyen ttzaden. Tesɛiḍ ttjur, ttakent-d lɣella. Ama d azemmur, zzit, ama win yesɛan tiɣrasin i ixeddmen n tament, tizizwa ttakent-d tament, tigi akk sɛant nnama. Tesɛiḍ idrimen, tesɛiḍ ccarika, wigi akk ad tezkiḍ fell-asen. Mi ayen ur nesɛi ara nnama xaṭi. Matalan, yiwen yesɛa taḥanut, yesɛa les ordinateurs, ixeddem seg-sen daxel n tḥanut, yesɛa akamyun, yesɛa ṭumubil, yesɛa atraktur, wigad-agi ur t-id-tezki ara fell-asen. Ɣas ulamma d imelyaren i yekseb, ur ittzekki ara fell-asen. Ad izekki ayen ara d-ikecmen. Ayen ara d-isekcem ukamyun, ad izekki. Ayen ara d-tessekcem ṭumubil, ad tzekki. Mi nettat weḥd-s, xaṭi. Tigi qqaren-as الأصول الثابتة. Ɛla kulli ḥal, aṭas les détails, ad ten-id-cerḥeɣ, ncallah, i dders wayeḍ. Bac ad nefhem mliḥ, bac ttaǧer amek ara izekki, d acu-t leḥwayeǧ ur tzekki ara. Yesɛa, walu kan ma yesɛa 10 ikamyunen, la ixeddem s 10 ikamyunen, ur ittzekki ara f ikamyunen. Ur s-qqar ara kul akamyun s 150 melyun, ilaq ad tzekkiḍ f ikamyunen. Ala, ikamyunen-agi issexdam-iten. Ayen ara d-skecmen ikamyunen, d winna ara izekki. Hata. I ma yella yesɛa lluzin ikamyunen, iznuzu ikamyunen, neɣ iznuzu ṭumubilat, dagi wi, ad s-yini, ad tzekkiḍ axaṭer ad teznuzuḍ, ad teznuzuḍ. Hata. Tigad-agi aṭas les détails i d-cerḥeɣ, ncallah, i dders wayeḍ. Wagi ccerṭ wis sin, ccerṭ wis tlata, بلوغ النصاب. D acu n بلوغ النصاب? Lmeɛna-is mkul ḥaǧa, umi qqaren أوعية الزكاة, tesɛa nniṣab-ines. Win ittrebbin ileɣman, ɣer, nehder fell-as tagi, xaṭer ulac ileɣman dagi, yax. Mi ad nehder, parce que madam dders ad yewweḍ anda ara yaweḍ, ad nehder f kulci, en détail. Win yesɛan ileɣman, mačči ma yesɛa alɣem dɣa tizekki, xaṭi, alamma yesɛa lḥedd, yiweḍ nniṣab. Win yesɛan abeqri, win yesɛan ixerfiyen, win yesɛan tiɣeṭṭen, win yesɛan kulci, win yesɛan tament, win yesɛan zzit, win tuǧar, win yesɛan adrim, adrim, ama yewwi-t-id d la paie, xaṭer kra ixeddamen, ɛla kulli ḥal, smeḥt-iyi, wigad yesɛan la paie, qqleɣ akk s yiwen, wigad-agi uɣalen d lfuqara, ad ten-neḥseb mbeɛd d lfuqara, ah? Ma d-naweḍ dders wayeḍ, ma tebɣam ara teslem, as-d retard. Axaṭer ma d win yesɛan kan la paie, wiḍ akini madam yesɛa la paie ur tzekkiɣ ara. La, la, balak ad tafeḍ meskin yettaɣ amelyun, walakin ur iqad ara. Yesɛa sebɛa, 10 n dderya, jamais izekka. Jamais. La paie ad tekfu ssmana, 10 ayyam. Alors wagi ad ixdem la chaîne deffir n wigad ad teslem ddurt d-iteddun. Wagi la yuɛtaber min lmasakin. Alors, ma yella la paie-agi yexdem deg-s Rebbi lbaraka, balak tesɛa les sources tiyaḍ ukada, l'essentiel ma yewweḍ nniṣab. D acu d nniṣab? Ilaq ad yesɛu lqidar n 85 gram n ddheb. C'est l'équivalent n 85 gram n ddheb. La référence, lmerǧiɛ, d ddheb. Alors, a win yesɛan lqidar n 85 gram n ddheb, wagi d nniṣab. Yezmer ad k-yini ur ẓriɣ ara lecɣal-agi. C'est facile. Nekni, ass-agi ddheb acḥal i yeswa? Aṭas ugad rubbama dagi ad tessemḥasem, zuzun ddheb, dders wayeḍ ad ɣ-d-fken les données. Steqsaɣ-d iḍelli, wwiɣ-d lmeɛlumat. Mais puisque mačči ass-agi ad d-fkeɣ les détails, ar dders wayeḍ bac ad nefk, ad nili à jour. Steqsaɣ-d ddheb brut neɣ win yettwaxedmen. A win yeswan 95 000, a win yeswan 110 000, a win yeswan 120 000, a win yeswan ma yettwaxdem 140 000, 150 000. Amek ad tessufɣeḍ zzakat? 85 gram, ḍerb-it matalan d lexman chiffre rond. Bac ad, matalan ma yella agram n ddheb yeswa 100 000, 85 gram fois 1000 dinar, le total d winna i d nniṣab. Ad yeffeɣ balak waḥed 9 mlayen teqriben, netta akter cwiya ɛla kulli ḥal, ḥawali 9 mlayen. Alors mbeɛd ma yella tesɛiḍ 9 imelyunen gar ifassen-ik, neɣ akter, ad teddmeḍ 9 imelyunen, 80 000 dinar, fois 2,5%, ayen ad d-yeffɣen akkenni d winna ara tefkeḍ i lfuqara u lmasakin. Yeɛni bac ad tt-id-nsehel, ad d-nini mkul amelyun, 10 000 dinar, ad tessufɣeḍ 25 250 dinar. Ma d l'euro, steqsaɣ-d daɣ send iḍelli, di Fransa, ar Fransa, nnan-d acḥal i yeswa, mkul agram yeswa 16 euros. Daɣ kif kif, ugad-agi, ma yella 16 euros fois 85, le total, ad d-yeffeɣ à peu près waḥed 1360 euros, wagi d nniṣab l'euro. L'essentiel, tafaṣil-agi, ad tt-id-necreḥ, ncallah, balak ad d-nawi aṭablu, bac ad nexdem dagi leḥsab gar-awen, ama d dollar, ama d dinar, ama d lefran, ama d l'euro, bac imdanen ur k-iqqar ara nekk ur ssineɣ ara, ur ẓriɣ ara, ad d-nefk tafaṣil, ad ten-fehmen merra. Buluɣ nniṣab, wagi d ccerṭ wis sin. Ccerṭ wis tlata, wagi d-nniɣ, asif, safi, lmilkiya, d amezwaru, wis sin, nnama, wis tlata, buluɣ nniṣab, wis rebɛa, d acu-t? Ilaq ad iḍwer fell-as useggas. Ilaq ad iḍwer fell-as useggas. Lmeɛna-is yiwen ma yesɛa 20 melyun, ass-a. Ass-agi aql-aɣ 10 décembre. Yeɛni 27 cewwal. Lḥeqqa bilmunasaba neḥseb s cewwal. Caɛban, Remḍan, Cewwal, ccuhur-agi neḥseb, mačči janvier, février, mars. Ma txedmeḍ akka, la iǧuz. Aṭas n les détails i d-iniɣ mbeɛd, mačči ass-agi, walakin xdem ass-agi, aql-aɣ ass-agi 27 cewwal, 10 décembre 2004. Yiwen s yiwen kecmen-t-id 50 melyun. Ass-agi ad yecfu, ad imarki kecmen-t-id 50 melyun. Ilaq ad iḍewwer fell-asent useggas. Mačči mi d-kecment kan dɣa ntizekki, ala. Wagi am win iẓullen taẓallit qbel lawan, ad iẓẓal ṭṭhur f 10. Xaṭer yiwen akini kino, kini, serreḥ Rebbi ad iserreḥ. Ifka-yi-d Rebbi ad, la, la. Zzakat ɛibada, ṭebbeq-itt akken tt-id-inna ccreɛ. Win tt-yefkan qbel lawan, am win iẓullen ṭṭhur qbel lawan. Alors, udaɣ Rebbi subḥanu, d acu ur tettɛeṭṭil ara kan ma d-yas lawan-is. 50 melyun kecmen-d ass-a, lɛebd-agi qabel, ncallah, ad iwali lkunt-ines. Ama yufa 50 melyun, ama neqsen-d ar 20 melyun, ama zaden uɣalen-d 100 melyun, ad izekki 2,5%. Yeɛni 2,5% ad tt-isuffeɣ d zzakat. Alors, d tagi aytmaten i lmeqsud ḥawalen lḥewl. Wagi d ccerṭ wis rebɛa. Ccerṭ wis xemsa aneggaru, ilaq ad lxir-agi izad fell-as. I ma yella nufa yiwen yesɛa 50 melyun, netta yettwalas di 70 melyun. D acu ara izekki? Netta déjà yettwalas, yesɛa les dettes. Alors wagi ur yettzekki ara. Ɛla kulli ḥal aytmaten, aṭas n tafaṣil i yellan, ad tent-id-necreḥ ncallah di dders wis sin i d-iteddun n fiqh zzakat. I lxitam, ad ken-d-iniɣ ay aytmaten belli ccreɛ lislami ihḍer-d f ugur-agi ameqqran i tettɛici txelqit, isem-is laẓ, lǧuɛ. كاد الفقر أن يكون كفرا. Lɛebd yelluẓen izmer ad yekfer. Bɛid ccer, laẓ yenna-yas lkufr, anda truḥeḍ awi yid-k. Ccariɛa lislamiya, le phénomène-agi tdawa-t, tefka-yas des remèdes, d ddwawi. Tefka ddwawi n ttṛebya u ttewjih, tefka ddwawi n ttecriɛ u ttenḍim, tefka ddwawi n tteṭbiq u ttenfid. U ḥaǧa uxra aytmaten, bac ad d-nini belli zzakat ɛibada maliya wa ijtimaɛiya, tesɛa lmaqaṣid. Parmi lmaqaṣid neɣ lahdaf-agi i tesɛa zzakat, bac ad tesfeḍ imeṭṭawen i ugad yettrun, bac ad teččar taɛebbuḍt yelluẓen, bac win akken izekkan, win akken izekkan, ad irident ddnub-is. Xaṭer nenna-d qbel ḥin di lbidaya, nenna-d kalimat zzakat meɛna ṭṭahara. Lɛebd yettzekkin, ad s-issired Rebbi ddnub-is. Ḥaǧa uxra, ad izzizdeg Ṛebbi trika-is. Ay atmaten, izmer yiwen d-ineɣ akini, kini kcem-id cwiya leḥram. Balak d ttaǧer, balak izenqes di lmizan, balak yeɣleḍ di ṣṣerf. Leḥram-nni ara d-ikecmen cci-ik, kečč ur teẓriḍ ara, Ṛebbi ad k-t-isemmeḥ, ad k-t-yemḥu, ad izzizdeg cci-ik akked trika-ik. Lfayda tayeḍ, d acu-tt ay atmaten? Annu ad yettak, ad yesnernay Ṛebbi trika-ik. Ma tzekkaḍ, Ṛebbi ad ixdem lbaraka di cci-ik. Hadi meɛna zzakat, meɛna nnama, akken i tettṣeddiqeḍ, Ṛebbi ad k-d-yernu, akken i tzekkaḍ, Ṛebbi ad k-d-yernu. U ḥaǧa uxra, ad nemɛawan merra bac ad nekkes muckat lfeqr. Ḥaǧa uxra, ad nemɛawan merra bac ad nḥafeḍ f liman, ad nḥafeḍ f lɛaqida, xaṣatan lfuqara u lmasakin. Wa ken-ttxetmeɣ di Janub Sudan, les chrétiens xedmen yiwet n ṭṭariqa d tawaɣit. Amek xedmen? Ad d-awin iṣendyaq, iṣendyaq vidin, ferɣen. Ad arun s ufella-nsen Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Dɣa ad asen ugaden illuẓen, lfuqara u lmasakin, ad ldin iṣendyaq, ad ten-afen ferɣen. Ur tettut ara belli uran, ketben Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Dɣa ad neṭqen wugaden-nni les chrétiens, as-qqaren twalam? Muḥemmed ur ken-iḥemmel ara, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Muḥemmed yeǧǧa-ken i laẓ. Arjut nekni Ɛisa ad twalim ass n lḥedd. Ass n lḥedd, amek ara xedmen? Ad d-awin iṣendyaq wiyaḍ, ad ketben s ufella-nsen Ɛisa ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. U Ɛisa-nneɣ mačči-nsen bilmunasaba, ha? Xaṭer Ɛisa ma d-yuɣal ad ten-iḥareb fi axir zzaman. Mbeɛd, akken ad ldin iṣendyaq ad afen kul lxir. Lqut, ldisir, kulci, ma ca Allah. Mbeɛd ad sen-twalam, Muḥemmed ikreh-iken, yeǧǧa-ken i laẓ, Ɛisa iḥemmel-iken, yefka-wen-d ad teččem ad teṛwum. Ayaw ɣer ligliz, ayaw ɣer lkanisa, ǧǧet leǧwameɛ. Izmer ad d-yini yiwen, lukan nekkini jamais. Ala. Awer ɣ-ijerreb Ṛebbi s laẓ. Laẓ iwɛer. Walakin aṭas n yemdanen lɛaqida-nsen truḥ-asen, imi rubbama aṭas n yinselmen ur xdimen ara zzakat-nsen. Dders-agi ad s-nkemmel dders wayeḍ, in ca Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله، خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام.